Assalamu alaikum kardeşler. Biz sizin bilen 18-nji bitти okуй başlanık. Nime ol doğa? Doğanın tagrifi. Tagrif ol определение бул, evet, definitsiya. Şunu turala okuybiz. Aytkaynik, mesela da'a degan söz garip tilinde sakırdı. Da'ahu, ul onu sakırdı degan maganala. Talaba minhu ve sa'alahu, ondan talab etti, ondan soranı мәгънәһендә. Фәд-дуа лугатан хуа талаб. Гарәп телендә дуа дигән сүз ул талап дигәнне аңлата. Кемдер, нимәлер талап итә. Evet. Ve ahsanu ma urifa bihi du'a fi şer'a ma arrafahu bihi Şeyhülislam İbn Taymiye. Иң яхшы тәгърифләрнең, определенияларның бере şәригатьтә Ibn Taymiye дигән бөек галимның биргән ошы Hüzleri, tagrifi, ul aytkan, haythu qala fi ta'rifi, huwa talabu ma yenfa'u da'i ve talabu keşfi ma yadurruhu ev def'ahu. Mana, bu mühim. Tercüme eteyik, hüzme hüz. Huwa talabu ma yenfa'u da'i. Ulti talap itiw şundayna mani, nime dua kılısıga fayda bire. Yani özüne fayda getirgen nemeni horayın. Evet. Aytkanday mana talap etүү деген кылымды хорау, талап деп гана тәрҗемә итәргә кирәкме? Evet. Ул эзләү дигәнне аңлата бит. Моның турында без хәтта айрым видеолар яздырган ул. Кыскаһы, кеше Алла Тәгаләгә ялварып нимәләр сораганда, ул өмет итә, эзләй, көтә. Үзенә ниндидер файда китерә торган нәмәне. Ватталабу, артабан тәгрифтә әйтелә. Ватталабу кәшфи ма ядурруху. Шундый нәмәне сорау, уга зыян китерә торган нәмәне алып ташлауды, алып ташлай торган нәмәне сорау. Әү дәф'аху, алып ташлай, я дәф'аху этәреп җибәрә, бит. Үзеннән ситкәрәк этәрә. Менә мәсәлән, кешегә ниндидер бәла килде тей. Зур берәй бурыс, evet, кешенең өстендә, елкәһендә, һәм кеше дуа кыла. Эй Аллаһ, ошо бурысты минең өстемнән алып ташла, үзең белгән сара менән, ярдәмең менән дип сорай бит инде, evet. Ошо я үзеңә файда китерә торган нәмәне сорайың, я һинең өстеңдә яткан бәлане алып ташлау, этәреп җибәрү сорайың. Артабан, фәтәәммәл һәзә тә'риф әл-җамиъ. Уйлап кара. Ошо бик йыйыусы тәгъриф тураһында. Йыйыусы тәгъриф үз эсендә күп мәгънә йыйган тәгъриф тураһында уйлатый. Фәд-дуа талап. Дуа ул талап. Ва суал вәл-илтиҗа иля Аллаһ. Сорау. Алла Тәгаләнән нимәләр сорау? Вәл-илтиҗа иля Аллаһ. Һәм Алла Тәгаләгә һыйыну. Тәбәрәкә ва тәгалә. Имма талабун ятааллaqu бил-хайр, талабан лаху ва рагбатан фиһи, ва хирсан аля тахсилһи ва найлиһи, әу талабун ли-дафъи ш-шарр. Һин сорайһың, талап итәң. Ятааллaqu бил-хайр, ниндидер изге нәмә менән бәйле булган нәмәне сорайың, evet. Талабан лаху, талап итеп, ва рагбатан фиһи, уны теләп, ва хирсан аля тахсилһи ва найлиһи, һәм ашкынып, ынтылып, ашкынып, тырышып, уны алырга. Evet. Тахсил, алу, найлиһи, кулга үз итү, кулга тоту. Әу талабун ли-дафъи ш-шарр, яти талап итәң ниндидер бәлане этәп җибәргә үзеңдән. Evet. Әу раф'аху, алып ташлайың ниндидер бәлане үзеңдән. Дафъиһи кабла ан яка, ана шул үзеңдән этәреп җибәрү, алып ташлау, кабла ан яка. Был нәмә һинең өстеңә төшмәс борын. Әгәр һүзмә-һүз тәрҗемә итһәк инде, evet. Теге вакыйга дигән сүз бар бит инде башкорт телендә ул. Уның туп-тура мәгънәһе төшү, я булу. Русча случаться дип тә тәрҗемә итәләр, evet.
ниндейдер бәлә төшті кешенең өстенә, бәлә булды ниндейдер. Ана шул бәлә булмас борын һез һорайһығыҙ Алла Тәғәләнән унан ҡотолоуҙы. Ва рафъаху баъда уҡуғиһи. Йәти һез һорайһығыҙ Алла Тәғәләнән үҙеңдән алып ташлауҙы ошо бәләне. Ул бәлә килгәндән һуң, ул бәлә килгәндән, булғандан, төшкәндән һуң һез һорайһығыҙ Алла Тәғәләнән минән ошоно алып ташла инде тип. ولهذا ثبت في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Шуғатай көслө хадистә теркәлгән, килгән, Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямдың һүҙҙәре. Ул әйткән: "Вад-дуау янфау мимма назала ва мимма лам янзил." Дуғатай файҙаһын китерә, нимәлер булғанға һәм нимәлер булмаған нимәгә. Ике өлөшкә лә ул дуға файҙаһын китерә. Мана берәй бәлә буһынмы, ул ниндейҙер һынау, ул әле йә килгән, йә килмәгән. Килгән ваҡытта ла һеҙҙең өҫтөгөҙгә шул төшкән икән һынау, шул ваҡытта ла беҙ дуға ҡылабыҙ. Йә ошо нәмә әле килмәгән, булмаған ваҡытта ла дуға ҡылабыҙ һәм ике осраҡта ла файҙа китерә. Был хәдис хәсән тигән дәрәжәлә, яғни яҡшы хәдис. Көслө инде ул ҡыҫҡаһы. Мимма назала юрфау ва мимма лам янзил юдфау. Матур һүҙҙәр, рифма менән. Әле мана әлеге ваҡытта килгән нәмәне, һынауҙы ул алып ташлай дуға. Ва мимма лам янзил юдфау. Ә нимә әле булмаған, уны һеҙҙән этәреп ебәрә. Матур һүҙҙәр. Әгәр кеше дуға ҡылһа, ысынлап ул бәлә бөтөнләй килмәүе бар бит инде. Фәдуа янфау мин һәҙа ва мин һәҙа. Һәм дуға файҙаһын бирә. Бының өсөн дә, бының өсөн дә. Ва сәбәтә анһу алейһиссалату вассалам аннау ҡал ла яруддул ҡадара илля дуа. Һәм шулай уҡ Пәйғәмбәребеҙҙән саллаллаху алейхи ва саллям килгән көслө хәдис. Ла яруддул ҡадара илля дуа. Ҡадарҙы, яғни ҡәҙерҙе, яҙмышты, тәҡдирҙе тип тәржемә итәбеҙ. Кире бормай доғанан башҡа бер нимәлә. Мана был бик кәрәкле көслө хәдис, уны матур итеп аңлар кәрәк. Беҙ башҡорттарға дин төркөмөндә бындай темаларҙы теге ентекләп аңлаттыҡ ул. Шул иҫәптән тәҡдир тураһында. Ҡыҫҡаһы, ниндәйҙер ҡурҡыныс тәҡдирҙе, ҡурҡыныс һынауҙы, яҙмышты доғанан башҡа бер нәмәлә бормай тигән. Ҡәрҙәштәр, мана ошо китапты уҡығанда бөтөн нәмәне онотһағыҙ ҙа, мана ошо хәҙисте әгәр иҫегеҙҙә ҡалдырһағыҙ, был ни тиклем ҙур файҙа булыр ине. Тәҡдирҙе бороп ебәрмәй, тәҡдирҙе кире бормай, доғанан башҡа бер нәмәлә тигән. Шуға бер хәл булып ҡалмаһын өсөн, ниндәйҙер ҡурҡыныс сынау килмәһен өсөн, һеҙ доғала булырға тейешегеҙ, ҡәрҙәштәр. Ва минәл мәғлум, мана ошо хәдисте аңлатып был әйтә. Ва минәл мәғлум әннә дуа минәл ҡадар. Белеүебеҙсә, мәғлум булыуынса, доға ул да тәҡдиргә керә. Фәлән кешенең доға ҡылыуы, ҡылмауы, ул да бит инде Алла Тәғәләнең яҙмышы. Алла Тәғәлә яҙған. Һеҙ, мин, йә кемдер теге доға ҡыласаҡмы, юҡмы? Иртәгә мәҫәлән, был яҙылған Алла Тәғәлә. Һәм был да тәҡдир. Юҡаддируллах. Быны Алла Тәғәлә тәҡдир итә. Субханаһу ва тәғәлә. Лил абди әмран яҡау әу әмран юшику ән яҡа. Алла Тәғәлә яҙа, тәҡдир итә ниндәйҙер ҡолға берәй эш буласаҡ, йә булырға торасаҡ. Алла Тәғәләнең тәҡдире. Фәйюрфау әу юдфау биддуа. Һәм ошо нәмә тәйбәт. Йә булған, йә булырға торған алып ташлана, йә этәрелә доға арҡаһында. Әгәр һеҙҙең өҫтөгөҙгә берәй һынау килеп төшкән икән, доға ҡылдығыҙ, ул һынауҙы Алла Тәғәлә юҡ итә. Йә булырға тора икән ошо эш, һәм кеше доға ҡылды, Алла Тәғәлә сик, кәртә, барьер ҡуя һәм һеҙгә ошо һынау килмәй. Мөһим хәдис. فجعل الله سبحانه وتعالى الدعاء سببا لرفع البلاء أو الدفع للبلاء. Һәм Алла Субхана ва Тәғәлә
доғаны сәбәп иткән ошо бәләне алып ташлауға, йә ошо һынауҙы бәләне этәреп ебәрергә тигән. Бына шундай мөһим хәдис 19-нчы биттең уртаһына килеп туҡтаныҡ. 10-нчы дәресебеҙ тамам.